Nechi, no? Sigur un bunita mensahe cu nan a Sí, duna. no, zonder meer, hopi leuk. E ta, e ta mas cu dice decoracion, no? E ora bo Correcto. trece hende hunto pa haci algo, entonces esey tambe ta Correcto, conta. correcto. Y nos ta cruza brug bay pariba unda tambe dos rotonde yena di ambiente a cende luz recientemente. Uno, shoot! Hepse! Un fuerte aplauso! Den nomber di bo bario, CACNV, APB Pariba, San Nicolas. Rotonde di San Nicolas, unda voluntarionan studiante di APB San Nicolas a transforma e rotonde y dun'e un toke di Pasco contagioso. Mi ta kere tur ta mustra un ekspreshon di kreatividat di e personanan ku ta traha riba dje i kada un di nan ta un mi ta kere krea un ambiente speshal pa bo wak. Kinan bo ta mira tòg algu mas klásiko krioyo kaminda un boto di piskadó bo ta mira e piskanan den reda tambe i mi ta kere esei ta aksentuá un parti di e kultura di di nos pais. Algu bunita i mi ta kere Santa Claus tambe ta yega i ta fiesta ku nos hendenan den e ambiente kinan. Dus tremendo a pensa, hopi creativo. Y mi ta kere cos mas principal ta ora bo e luz cu ta ilumina no solamente e area, e bario, mi ta kere tambe ta trece un luz den curason di e hendenan. Y mi ta spera cu esey ta e cos mas importante pasa fin di aña, na final di dia ta un fiesta cu nos celebra hunto, caminda cu nos ta reflexiona tambe riba e cosnan bon, e cosnan menos bon cu ta pasa den un aña. I ku nos ta bai hasi mas mihó den aña ku ta bin. Te men totalmente momento di di alegria pa tur esnan ku ta aki presente i tur esnan ku lo pasa i lo iluminá nan kurason tambe kinan. A bira un kustumber kaba ku kada rotonda ta patrosiná pa un kompania privá i un grupo di voluntario ta ehekutá e trabou. Pero e rotonda ku ta keda na punta mas pariba di nos isla ta di The Cheesy Boys. Un dushi ambiente pekuliar a tuma lugar unda ta na San Nicolas so por a logra e kombinashon di temporada aki. E rotonde por a keda nominá pa e rotonde ku ta fortifiká union. Ora bo mira ku komunidat mes ta sinti ku ta algu bunita pa hasi pa nan bin huntu i nan dekorá un rotonde meskos ku ta dekorá tur rotonde rònt di Aruba e ta kon algu great i mi ta gradisí nan pa esaki. Awenochi e ta un kos grandi, un kos ku nos por ta orguyoso di dje, Pasku i preparashon pa un aña nobo. Ta algu sumamente importante kaminda nos ta bin huntu komo komunidat. No ta hasi diferensia di koló polítiko. Nos ta di San Nicolas. San Nicolas un parti di Aruba. Esaki ta un rotonde ku anos komo grupo The Cheesy Boys Crew nos a adopt'é. I mi mester sa nos ta nos a hasi nos bèst. Mi tin pa gradisí mi amigonan Sharlon, Michael, Carty. Nan a hinka hopi tempu na dje. Tur e Sticky Girls en Cheesy Boys, tur tur di nan mi tin pa bisa a duna un man enorme. Awe ta un dia mi ta bisa bo ta por wak tambe. Tur hende ta ku alegria rònt ta kana, ta kombersá ku otro, ta disfrutá di e dia aki. Nos ta spera ku esaki por sigui hopi aña mas, pasobra nos tin planesnan pa e sigui krese, pa e bira mas grandi. I bo mester sa, nos ta hasié pa San Nicolas i pa full Aruba tambe nos ta invitá. Pasa bin ariba, bin enjoy e parti di pariba di nos isla cu a ta brinda boso un oportunidad diferente. Amo, hopi dushi amo. Tremendo ambiente tabata tin pariba ei. Mi ta sigur, sigur amo. Mi ta, mi no, mi no a tene cuenta ki dia nan ta bien, pero probablemente nos a ta traha atrobe. Correcto, correcto, si. Pero nos tin cu wak ki dia nan, nan tin cu avisa nos dia nan haci un, sa, un happening cu nos pasa. Cu nos pasa. Baila, Pero come, papiando di dushi. happening, e ta un happening unda cu henter e famia ta drenta den auto y bay core wak tur e rotondanan, no? Sigur, Dus no? e ta Awor masha ki nos dushi ta mes pa duna haci. informacion cu casi tur ta cla. Y nos ta bay sigui contagia nos Tur ta sigui. comunidad. Si, ta esey ta bedoeling. Correcto. Pero sigur esaki ta un dushi ambiente y nos lo con continua di contagia nos comunidad manera Francia a bisa den ambiente di fin di aña mostrando bo cada un di e rotondanan riba nos isla. Nos tin un sorpresa pero. Trankilo, e ta bay bin. Nos ta haciendo nos best, eh? Bo ta sinti feeling caba? No bo ta Keda cuminsa pendiente, caba keda no. pendiente.